Jadi mauliate ma tutu amangboru. Di na ro hami sian Samosir sahat tu hutamuna Luat Porsea on. Langka-langka nami di na mamolus hami, dos pe di na taripar laut. Di angkup ni tutu dung sahat hami dison, sahat di amparang na bidang on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Hundul hami bage tutu di kursi na maratur ganti ni Amak Tiar. Anggiat tutu pintanta tu Amanta na martua Debata. Tutur ma tu hamu di angka pinompar tu joloan on, di anak dohot di boru. Didok na tua-tua, asa tentang inna mula ni gondang, serser mula ni tortor. Di na laho mamulai nama hita tutu di angka pangkataionta, asa jumolo ma pasahat hamu pinggan panungkunan. Mauliate ma raja nami, baris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsuru raja, da i do sioloan. Molo nioloan, dapot ma tong parsaulian raja nami. Emma tutu. Poltak mata ni bulan, binsar mata ni ari. Pasahaton nami ma tong pinggan panungkunan on tu raja i, ai mulaanta ma mangkatai. Emma tutu. Nah, borhat ma boru nami. Mauliate ma tutu amangboru, malambok susu pasahaton nami sian hami tu hamu marga Simbolon. Gabe, raja nami. Di na dipasahat hamu dison pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulanna. Huhut marisihon harbue pir. Asa pir ma tutu pongki bahul-bahul pansamotan. Emma tutu. Asa pir ma tutu tondinta saluhutna, luju-luju ma di angka pansamotan. Emma tutu. Di angkup ni amangboru, dibaen hamu dison napuran tiar, napuran sirara uruk. Asa sian Dairi ma tutu gambirna, sian Angkola ma hapurna. Molo tung pe partingkian di sadari on mangalangka hita tu joloan ni ari, asa napuran tano-tano ma tutu rangging marsiranggoman. Emma tutu. Molo tung tu joloan ni ari di angka na uli na denggan on, badanta padao-dao, ianggo tondinta i tongtong marsigomgoman. Di siangkup ni na uli na denggan i amangboru, dibaen hamu dison ringgit sitio soara. Emma tutu. Sipasindak panaili ma on. Sihalomohon ni inanta soripada. Songon i di angka na liat na lolo. Asa pinantikhon husur ma tutu di topi ni tapian. Hudia pe hamu tu joloan on mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Di angkup ni amangboru, dibaen hamu tutu tanggo-tanggo na bolon i. Di angka na patanggohon ma tutu di angka partuturanta, di angka na marhula na marboru. Di angka i amangboru tutu di male nami nunga be sombu mangallang indahan na las na pinasahatmuna i dohot juhut na tabo, lumobi ma di aek na tio na di tahumuna i. Asa paburnas ma i tutu tu badan, saudara ma i tu bohi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holi-holi. Emma tutu. Bangkona ma haroa i amangboru, jolo ninangnang inna asa ninungnung, jolo pinangan asa sinungkun. Di na manungkun ma hami tutu. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Alai amangboru, andorang so dialusi hamu di angka sungkun-sungkun nami. Robean ni huta Simbolon, hatubuan ni halosi. Emma tutu raja nami. Nangkining amangboru nunga dijalo hami pinggan panungkunan, asa paulahon nami ma pinggan pangalusi amangboru nami. Gabe raja nami. Mauliate ma tutu raja nami, nunga dipasahat hamu gabe pinggan pangalusi. Alai andorang i raja nami, jolo husungkun jo ison angka hahangku. Jadi dison hita asa taalusi ma hulahulanta. I ma tutu di na manangkasi raja i, dia laklakna, dia unokna, dia hatana, raja nami. Didok situatua, marbau tanduk, marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Emma tutu. Ia taringot sipanganon na hupatupa hami raja nami, Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupatua hami rajanami, pangidoan do tu Amanta Martua Debata, asa ditambai di hita angka pasu-pasuna. Di na manungkun raja i nangkining, nunga bosur mangan indahan na las, sagat marlompan juhut, sombu minab sitio-tio, sai pamurnas ma i tutu tu daging, saudara ma tu bohi, sipasindak panaili ma rajanami, sipaneang holi-holi, jala sipaneang hosa loja. Rajanami. Olo, amangboru. Asa rintar ma somorang di galas, sagumpal ma salebean. Horas ma angka raja dohot inanta soripada na manganhon, tu gabena ma hami na mangalean. Emma tutu. Sai gabe ma tutu na taulai rajanami, asa adong habosuhononta muse. Sai sinur ma pinahan na tapahan i rajanami, asa adong hasahatonta muse di mundur ni ari. Emma tutu. Di sungkun-sungkun ni raja i paboaon ma tutu parhorasan panggabean do rajanami. Mauliate ma amangboru, songon di indahan masak naung taparsaulihon i, panggabean palto robean ma na mardolok. Horas ma tutu hami saluhutna na mamanganhon, hutambana ma di hamu raja ni pamoruonnami marga Sitorus na mangalehon. Amangboru, asa tangkas inna Purba, tangkasan tu Juang Kola. Asa tangkas inna mamora, ale, tangkasan inna maduma, tangkasan ma ndang mamora. Sitangkasna amangboru di angka panggabean parhorasan i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma muse na laho sitaringotanta. Mauliate ma tutu rajanami. Sidongan songon na mardalan, na manungkun raja i di sitangkasna. Asa tangkas uju Purba, tangkasan uju Juang Kola. Tangkas hita maduma, tangkasan hita mamora. Rajanami, raja bolon. Di ari na uli, di bulan na ningon on. Di manogot ni ari, nga ro hami mandapothon hamu bagas ni raja i hulahula, mamuhai ulaonta. Laos di marnangkok ni mata ni ari, nga rap hita mangudurhon anak na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami tu bagas joro ni Tuhanta i, manjalo pasupasu parbagason pardongansaripeon na sian Tuhanta i marhite naposona. Alai rajanami, i ma sitangkasna hupasahat hami. Didok situatua do rajanami, nunga pitu lilinami, paualu jugiannami. Nunga tung uli nipinami rajanami, nga mulai sadari on nga adong hamu pangalualuannami. Emma tutu. I ma rajanami, andorang so i rajanami, pasahatonnami ma, i ma sitangkasna rajanami, sian hami pamoruonmuna. Rajanami. O, amangboru. Angka parsaulian naeng hupasahat hami, naeng hujalo hami sian Tuhanta. Naeng ma anutuannami manjalo pasupasu hami sian hamu rajanami, marhitehite tangiang na nilehon ni Tuhanta tu hami, na dipungka ni ompunta sijolojolo tubu. Andorang so i hujalo hami pasupasu na Tuhanta, na sian hamu marhite raja i. Naeng jolo pasahatonnami somba ni uhumnami rajanami. Didok situatua na rajanami, ndang sundut pudun nang pe so sangkot gabe palia. Ndang sundut pasahatonnami somba ni uhumnami rajanami, nang pe na so baenon na so sadia. I ma rajanami. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma tutu. Di angka na marhata sinamot nama hita. Nunga pitu tutu uliannami, paualu jugiannami. Nunga uli di angka nipinami, hulahulamu marga Simbolon. Gohanmuna ma hajutnami. Dialani amangboru. Piga ma hodana, piga ma horbona. Sadia godang ma i perakna. Tangkas ma paboa hamu amangboru. I ma rajanami na marpangidoan raja i tu hami pamoruonmuna, hodana, masna dohot serena, rajanami. Pasahatonnami ma i marhite ringgit sitio suara, rambu pinungu ma rajanami. Gabe ma, gabe ma amangboru. Amangboru, molo tung pe dipasada hamu tutu marhitehon ringgit sitio suara. Alai jolo marsisungkunan ma hita ate, di angka na marhahamaranggi. Jadi ndang songon i pe di hita na marhahamaranggi. Nangkining dielekhon amangborunta, isi ma inna horbona, isi ma hodana, isi ma perakna. Dipasada nasida ma tu rupia na ditompa ni pamarenta tu nuaeng. Boha amang uda, dos ma rohanta. Jadi gabe ma amangboru. Borhat ma hamu. Mauliate ma rajanami. Bani hu. Gabe, gabe amangboru. Naung mangkatai di na marpudun Dioloi hamu raja nami pangidoan nami, toho do hamu raja i na lambok pusu. Ia sinamot ni boru ni raja i godangna 50 juta rambu pinungu raja nami. Alai raja nami, di tingki na marpudun saut di huta ni raja i di Pekanbaru, nunga dipasahat hami patujolo boni ni sinamot 40 juta. Di pogu ni alaman on ma gohan nami, panggohon ni sinamot ni boru ni raja i 10 juta nai. Jadi, satongkin ma jo amangboru, songon na dipatorangmuna nangkiningan, ia ni na marhata sinamot, di ari di bulan naung salpu, ala taripar laut do. Asa jolo tangkas do tutu disungkun hami hasuhuton bolon. Songon na nidokmuna i, unang annon pajolo huhu hita di angka na mangkatai ate amangboru. Gabe. Amangboru, jujur do hasuhuton bolon nami on. Ai do, nangkin na burju do raja i. 10 juta nai nama inna. Gabe. Pasahat hamu ma amangboru. Ala dao do tutu huta nami Pekanbaru. Gabe. Lengkap be hamu dohot angka pengawalna i. Ai dua pengawal i, raja nami bahenon nami, dua, kiri kanan bahenon nami. Unang oleng kapal i. I do. Bahen hamu pengawalna. Mauliate ma di hita, i ma tu boru nami, asa dipasahat tu raja i. Borhat ma. Tu dia ma hasahatanna raja nami? Pos do rohangku amangboru. Gabe raja nami. Hutiop nangkin ujungna i mohop dope. I do. I do. I do raja nami. Suang songon i ma ndang di hamu hulahula nami, raja i Sihombing. Balga do dijalo hami hulahula nami songon sinamot na godang i sian pamoruon nami marga Sitorus. Di ari naung salpu tutu di naung uli roha ni hami marga Simbolon dohot pamoruon nami marga Sitorus di ari naung salpu di Pekanbaru. Songon sinamot na gok, sinamot ni beremuna i 50 juta ma. Di patujolo ni sinamot hatiha i dipasahat nasida ma tu hami 40 juta. Di tingki on songon di panggohi ni sinamot dipasahat nasida ma 10 juta nai. Molo tung hami pe nuaeng manjalo sinamot na gok i ate tulang, hulahula nami, naung gok ma roha ni raja i. Annon di angka partingkian na uli pasahaton nami do tu hamu di angka na uli na denggan i. Suang songon i ma di ho inang natuatua, di sinamot na godang na pinasahat ni pamoruonta marga Sitorus. Ulihon ma on dohot denggan, pangkehon ma on di angka na ringkot di ulaon ni borunta sadari on. Asa amporik ma tutu mallipik, ogung ma marlogo. Gabe ma parsinamot na otik, gabe ndang parsinamot na godang. Buat ma borasna i inang uda, horashon ma tolu hali. Horas, horas, horas. Andorang so digabehon hami amangboru. Gabe. Songon hata ni sinamot na godang nangkiningan i, nga biasa on ate amangboru. Olo, raja nami. Asing inna sayur kol. Asing daun ubi, asing sayur kol, ndang i? I do, i do, raja nami. I do. ma masuk. Ati do. Huson ma baen hamu angka nomor rekeningna ma ra. I do, nomor rekeningna ma huson ma, huson ma baen hamu. I do. I do. Baen hamu ma amangboru tu protokol i. Ahu nga loja da amang on mule nasogot. Nga parloja laki nasogotan. I do. Tu dia ma satan. Nyo, nyo ma da amang on. I do. Sogot tulak tai. Jadi songon i ma amangboru, on ma na panggohina di sasude dohot di angka panggurgurina. I do. Ianggo na mangkonsep di ulaon on amangboru, ala kebetulan pada saat i di Malaysia do ahu. Oh, i do, raja nami. I do. Ala ni rupia on dope na ro. Ahu tu hutamuna on. Ianggo na mangkonsep on damang on do, koordinator nami on. Bereng hamu ma amangboru ni bagak ni penana on. I do. I do, ganti hamu ma apala tinta ni penana on. Tu dia ma sahatanna, raja nami? Nyo, nyo ma amangboru. Oh, raja i do. Jadi gabe ma amangboru di sinamot na godang naung pinasahatmuna i tu hami, dijangkon hami ma i tutu dohot las ni roha. Anggiat ma di boru nami di naung gabe parumaenmu, di anakmu di naung gabe hela nami, gabe keluarga sitiruon nasida di jolo ni Debata, tarlumobi ma di jolo ni masyarakat. Di siala ni i amangboru, dohot sinamot na godang i, asa dipantikkon hujur ma tutu di topi ni tapian. Tu dia pe hamu saluhutna raja ni pamoruon nami marga Sitorus, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa tauduti ma muse ate amangboru. Gabe raja nami. Tu suhi ni ampang na opat i nama. I, olo raja nami. I do. Jadi parjolo ma muse amangboru tu sijalo para ni Simbolon boru Sinaga. Dia ma sahatanna raja nami? Ompung si Pani Simbolon boru Sinaga. I do. Molo di angka na manjalo tohonan agak tu jolo ma tong. I do. Mangudut ma muse amangboru. Gabe. Tu simandokkon. Ama ni Krisna Simbolon boru Sihotang. Tangkas baen hamu amangboru, suhi ni ampang na opat i dope on. Gabe, gabe. Denggan do raja nami. Mangihut ma muse amangboru tu parorot. Oh, parorot. H. Siregar boru Simbolon. Parorot. H. Siregar. Amangboru. Gabe raja nami. On tu tulang ni parumaenmu. Tangkas baen hamu amangboru. I do, i do. I do, di angka na martulang i. I do raja nami. Di hamu hulahula nami Sihombing. On hulahula nami tulang sian suhi ni ampang na opat i dope on. Umsangap do di roha nami hamu molo hami manggora tu hamu. Ianggo angka panggoraon di na mangudut annon, parlehonon nami do angka partingkian tu hamu. Pasahat hamu ma amangboru, tangkas baen hamu. Nian do tulang nami, ia. Jalo hamu ma tulang Sihombing. Andorang so tauduti amangboru. Olo raja nami. Ianggo suhut Bolon Mura.